Amasapen tah in, nangho jouse jah a houlim thei dinga hinkho eipepa, hinna eipepa Pakai Pathen chu kathangvah in ahi. Kasopi deiumtah teho, houlimna ding thu dang tamtah um jongle tuni hin, mihem damlai hinkho sunga, mihem jousen adonbut teitei dinga, thudohna khohtah khat kahin dong nom uvin ahi. Tonsot hinna nanei hitam? Sopi, tunin phatechan kingaito in. Tunin nathina ding nikho chu hung lhung henlang, thi tale chun vangam nakai mong nave? Hiche hi giltah in ngaito temin. Ijeh inem itile loi khat chun, thi nunga hinkho ding chu iti kihechen masa thei ding ham, nati maithei u ahi. Sopite ho, hetchet masat thei ahin, chule hetchet ding dol ahi. Pathen lekhabu Johan thot khatna bung 5 chang 13na hi isim a ahile hiti hin aseiyin, hin simdoh inge katin. Nangho Pathen chapa mina tahsan chengsen tonsot hinna nanei u nahetna dinguva thu hicheng hi kahin sut ahi, atin ahi. Johan in houbung mite dinga lekha athotna ahi, tonsot hinna nanei u ahi nahetchet theina diuva hiche lekhathot hi kahin sut ahi, ati ahi. Tonsot hinna kanei e ti hi idamlai nikho a kihetchet ding thil ahi. Kathi nungle kalhagao vana Pa koma che ding ahi ti hi ithi masang ngeiya kihetchet ding dol ahi. Ngaiyin, nahin lai sunga, nadam lai sunga, tonsot hinna kanei ahitai, ti nahetchet loule ajo tengle kikhel ding ahi. Sopi deiumtah, ijemtia nang jong huhhing kihetchetna neilou lai nahile, nakihetchet angai ahi. Hinkho damlai nanei sunga dinga natoh ding khoh pentah khat chu hin seipeh inge. Kathi nung tengle vangam a kache ding, tonsot hinna kanei ahi ti hi nadamlai hin nikho a nakihetchet ding ahi. Ngaiyin, Mataset Kipana Thupha bung 7 chang 21na kona 23 gei hi isim le, amina Christian hi a vangam lhunna dinga lhingjou lou mi tamtah aumdan thu hi imudoh uvin ahi. Amina Christian hi a, Christian kahi tia kama phongdoh ngal a, na jong tong ngal a Christian hina a natong, ahijeh a vangam kaina a lhingjou lou aumin ahi. Hichea hi Jesu amatah in hitia hi asei ahi. Pakai, Pakai eiti chan chu vangam a lut ding ahipoi. Koi hile vana um kapa lunglam bolpa bou chu lut ding ahi. Ngaiyin, hitia asei ahi. Hiche nikho chule mi tamtah in, Pakai, Pakai, keihon namina thu kasei hilou ham? Chule nangma mina thilha kanodoh hilou ham? Chule nangma mina bolmo kidang kabol hilou ham? Tia asei dingu ahi. Hiteng chule, keiman amaho chu phongtah a kaseipeh a, keiman nangho eimatih chan in kahekha pouve. Vo chonset bolte ho, kakoma konin chemang un, kati ding ahi, atin ahi. Hiche hi Pakai amatah, Jesu Christa amatah in asei thu chu ahi. Pakai in, keiman nangho eimatih chan in kahekha pouve, ati ding mihem ho chu koi tobang ho hiuvem? Pathen min pankha lou hel ho chu ahipoi, hiche laiya kisun a kona hin imu uvin ahi. Akhatna, amin maimai a Pakai, Pakai ti ho chu ahi, alungsung uva Pakai in chenna ding mun neilou. Tengle anina a chu, Pakai mina thusei a panga kingaito. Pakai lunglam bol louva, Pakai mina thusei a kalsong jingjing, thusei a kigel jingjing ho. Tengle athumna a, Pakai mina thilha nodoh a kingaito a natong ho. Alina a chu Pakai mina thil kidang bol a kingaito a, chule boldamna thilpeh nei a kingaito mihem ho chu ahiuvin ahi. Ga ngaito tenguvin. Pakai Jesu Christa amatah in, nangho kahekha pouve, vo chonset bolte ho ati hi, ama min panlou ho le ama min hephalou ho ahipoi. Ama min pana, ama mina natonga, ama mina thil kidang bola kingaito a, ama mina damlou boldama kingaito ho. Hichabang ho chu ahiuvin ahi. Ahile ngaito ding khat chu itile Pakai min pan jinga kigel, ama mina thusei a panga kingaito. Pakai mina thilha jeng jong nodoh a, bolmo kidang bol a, damlou, boldam thei dinga kingaito ho chu. Pakai amatah chun, keiman imatih chan in nangho kahe pouve atipeh jing ahidem? Ipi jeh a hichan geiya Pakai mina natonga taova thil kidang bol ho chu aman ahetphah lou ahidem? Ngai uvin, ajeh chu amaho chun Pakai min pan jing henlang, chule Pakai min thusei henlang, Pakai min in natong henlang, thil tamtah bol jongleu, chonset lungheina kiti himhim neikhalou mihem ho ahiuvin ahi. Hinkho kikhelna neikhalou mihem ho ahiuvin ahi. Pathen lungdei a chonlou mihem ho ahiuvin ahi. Hijeh a chu Pakai amatah in hitobang mihem ho jah a chu, keiman imatih chan in nangho kahe pouve, vo chonset bolte ho, kakoma konin chemang un atipeh ahi. Chonset lungheina le pengthahna neilou Christian kahi ti tamtah chu, Pakai amatah chun nangho chonset bolte ho kahe pouve atipeh diu ahi. Ijeh itile Pathen thusei mi himaithei ahi. Bible thiam tahtah himaithei ahi. Thil kidang bol kisa jong himaithei ahi. Pathen vahchoi la sathiam tamtah jong hiding ahi. Pathen mina napha tamtah tong jong hiding ahi. Hinla Pakai in amaho chu, keiman nangho imatih chan in kahe pouve ati ding ahi. Ajeh chu ipi ham? Chonset lungheina neilou, alungsunga Christan mun neilou ho chu ahiuvin ahi. Sopi deium tahte ho, tonsot hinna kiti hi eima nop dan dan a mu thei ahipon. Vangam jong chu eima natoh phatna kisona lut thei ahipoi. Huhhingna kiti hi Jesu Christa a bou um ahi. Jesun Johan sut bung 3 chang 36na chun, Chapa tahsan a chun tonsot hin kemlou anei ahitai, atin ahi. Vangam jotna lampi chu Jesu Christa ama bou chu ahi. Hijeh chun Jesun, kei hi lampi le thutah chule hinna chu kahi. Keiya chelou chu koima Pa kom lhunglou ding ahi, atipeh ahi. Tonsot hinna nanei nom am? Huhhing hi kihetchetna nanei mong hitam? Ngaiyin, nachonset kisih inlang, Jesu Christa hi nalengpa le nahuhhingpu din kisan in. Chule nahinkho chu Pakai lungdei a mang dingin kipedoh in. Chutile huhhinga na um ding hi ahi. Tunia Pathen thua houlimna ngai jouse muntina na umna mun cheh uva Pathen in phattheina boh tauhen.